Nou pe koz enn model. Nou pe koz enn model pou bann zenn. Nou koz lekonomi, nou koz lakaz, nou pe koz spor. Mwa, antan enn konseye, an konsey Rivière Noire, la nou pe organiz enn tournwa petank. Konsey Rivière Noire inn refize, pena larzan. Me le model de reform, Nek an Avan Moris pe vinn explik ou kot kas pou sorti. Pou tou sa bann zenn la, mo kone ena boukou, boukou bann kamarad sportif ki parmi nou zordi. Se parski nou anvi investi dan zenn, investi dan ou, pou ki dime nou kapav trouv nou o nivo internasional. Parski nou ena lakonpetans. Se pa ki nou al investi dan enn lekip 400 milion roupi, e la osi mal ekrir Moris. Li fer nou afon sa. Parski nou Morisien, nou konn nou kapasite, nou kone ki nou kapav fer. Li explik ou 1 poursan e 10 milion. Ena lakonpagni ki pe fer par santenn de milion. Kote ki nou kapav explik nou bann zenn ki zot ena laposibilite, ena finans pou fer li. Me pou ariv la, li inportan. Li inportan ki reform, Roshi Bhadain, Patrick Bellecourt, so lekip, rant dan pouvwar. Mo le ki tou zenn isi, zordi kan zot sorti, zot parle, pran tou sa mesaz la, refann partou dan zot sirkonskripsion, ek zot fami, ek zot kouzin, parski viktwar pou asire, Reform Party e An Avan Moris, bann kamarad. Mersi.